Good morning po. Maluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautuban sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami,
Ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Sabado, ikatulong simana nin Kwarisma, isabay taman sa misa ang mga intensyones, pasasalamat, birthday of J. Asuncion, dulot ni Ivy Asuncion, siringan pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Abapo Edgar Alan, Irinia Garing, sin gift of life and birthday blessing of James Francis, offered by Chatney and June. Siringman, special na kahagadan, kan Garcia family, Jansen Abainsa, and Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Siringman, for good spiritual, physical, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For successful mid-tick board exam, dulot ni Eva Yunes. To pass the mid-tick board exam, dulot ni Eva Yunes Brigala. For passing the March 23, 2025 lit exam, dulot kan Relieno family. For the successful thesis defense, dulot ni John and Cyril. Siringman sa pahingalungan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Nora, dulot ni Chel Moran. Sa kalag ni Dennis, dulot kan Dino family. Siringman sa kalag ni Benjamin, for second death anniversary, dulot ni Mercurio and Briones family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpul. Asin gumulo sa Diyos ni pagkamot, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka Ama, Aki, asin ka Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado, espesyal niya itong idulot ining misa sa pag-ondra sa satuyang mahal na ina, sa iyang titulong Nuestra Señora de Salvación. Siya ang patrona kan bilog na probinsya kan Albay, asin bilog na diocese kan Legazpi. Magdulog kita sa iyang tabang asin intersesyon para po sa satuyang mga pangangaipo. Kunyan, midbidunta ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamiti kita. Kagurangnan kaming nag-uugma sa taon-taon na pagselebrar kaining Kwaresma, namimibi na sa pagdayupot sa mga sakramento Pascual, maggaya-gaya kami sa kapanoanin mga bunga kaini. Uli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki na kaibamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Oseas. Madya magbalik kita sa kagurangnan. Linunot niya kita, alagad bubulungon niya. Linugad kita, alagad bubugkuson niya ang satong mga lugad. Pakalis nin duwang aldaw, bubuhayon kita. Asin sa ikatlong aldaw, babangunon niya. Asin mabubuhay kita sa saiyang atubang. Hingwahon niya to na mamidbid taan kagurangnan. Siya tutuong madatong siring sa kaagahon. Asin, an sa iyang kahatulan magliliwanag siring sa aldaw. Siya madatong siring sa oran na nagpapatubig kandaga. Ano ang gigibuhon ko sa imo, Ephraim? Sa panganuron sa pagkaaga, siring sa ambon na madali mapara. Kaya pinarunot ko sinda sa mga propeta. Kaya ginadan ko sinda huli sa tataramon na guminikan sa sakuyang uso. Hulitan hinahanap ko pagkamuot, bakong atang pakamidbid sa Diyos, bakong holokausto. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bakong dulot kundi maimbod na pagkamuot, ang minamauot nin kagurangnan. Bakong dulot kundi maimbod na pagkamuot an minamaot nin kagurangnan. Kay raki ako, O Diyos, hulit ta ika maherakon, hulikan sa imong pagkamaugayon, paraaan sa kong mga kasalan. Ugasi ako sa maraot na sakuyang naginibo, sa sakuyang mga kasalan, linigi ako. Bakong dulot kundi maimbod na pagkamuot an minamaot nin kagurangnan. Dai mo ikinakaugmaan mga dulot, habo kaman nin mga tinutong na atang. Espiritu na nagtatangis ang sakong idudulot, puso na nagsusolsol asin mapakumbaba, dai mo isisikwal, O Diyos. Bakong dulot kundi maimbod na pagkamuot an minamaot nin kagurangnan. Sa imong pagkamaugayon, kay raki ansyon, patinduga giraray ang kudal sa palibot nin Jerusalem. Dangan ikakaugma mo ang mga maninigong atang, ansa mong mga dulot asin tinutong na atang. Bakong dulot kundi maibod na pagkamuot an minamaot nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu, banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. sa nagkapira na nagguhuna na sinda mga matanos, asin hababa ang paghiling sa kapwa, inusip ni Jesus
ining parabola. Duwang lalaki nagpasimbahan sa pagpamibi. Ang saro pariseyo, ang saro parasingil. Ang pariseyo nakatindog, namimibi nin siring kay ni, O Diyos, nagpapasalamat ako sa imo, ulita ako bakong arog kan ibang tao, para habon, para daya, para sambay, bakong arog kaining parasingil. Nag-aayuno makaduwa sa simana, asin nagtatao ako nin himuluan kan gabus kong rugarin. Alagad, ang parasingil, sa harayo, daingani nangahas na magtingkalag sa langit, tinutumbok ang daghan asin namimibi. Diyos ko, mahira ka sa parakasalang ini. Sinasabi ko sa Indo, ini nagpuli, pinatawad nin Diyos, alagad ang pariseyo dai. Ulitaan nagpapalangkaw, ibababa, asin na nagpapakumbaba, ilalangkaw. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Siguro nagkaparagal ka kampanya kasuudma. So, nagkapirirot, may concert, may speeches. So, kasuudma po, formalmente nagpuon ang campaign period para sa mga local positions, arog kang congressman, mayor, governor, asin mga councilors. Kaya nagkapirirot. Sigurado ako, may pirot man, kaya dahil pa ako mamamahaw. Yeah. So nakikihuron kita na sana pag nag-aagi po sila sa mga public places, arog kan place of worship, ang simbahan, paluway-luwayon lamang ko taang tanugkan sa indang mga tiglilibot na jingle. So, sa kampanya, kasuudma, nagmimisa, nagbubunyag, mga makusugon po. So, sounds. Siyempre, dahil kita maggalas, dakulon ng ma-smile sa tuya mo niya, dakulon makikiabrasa, dakulon ang mga marahayon sa tuya. Tapos siyempre, tigi-ilusyonan an sa tuyang mga boto. Mahihiling tangon yan an manlain-lain na klase nin kandidato. Itong sa saindang kampanya, bako plataforma an pinagdidiskutir, kundi an pag-atake sa saindang kapwa kandidato. Uso na po yan kay itong panahon. Tadigdi baga sa istorya kan Ebanghelyo, duwang klaseng tao ang pinipresentar sa tuya. So, enot, itong parasigilin buwis na sa atubang ni mahal na Diyos, inaako niyaan sa iyang pangangaipon nin kapatawaran. Inako niyaan sa iyang pagkakasala, asin nagahagad kan pagkaherak, asin kapatawaran nin mahal na Diyos. Sa ibong nalado, so pariseyo, pinaghahambog niyaan sa iyang sadiri. Dahil niya narealisar na siya man, arog kay itong parasigil, nangangaipo man po nin kapatawaran, nin mahal na Diyos. Kan pagkaherak nin mahal na Diyos. So, kaya mahihiling tayo ningon yan. Sisay bayaan mga lideres na mapakumbaba, tataong mag-ako kan sa indang kaluyahan. Sisay baya ang mga lideres na nagpapaabaw-abaw kan sa indang sadiri. Ini ang magiging sabihon ta barometro sa satuyang pagpili. Sa mga pipilion niya to, sisay ang mga pariseyo, sisay ang mga parasingil. Sana ang maging basehan itong kapakumbabaan, isarong tao, bako itong sa iyang kapaabaw-abawan. Ta sa atubang po mga tugang nin mahal na Diyos, mayo man kitang maihahambog. We cannot boast of ourselves, especially our achievements in life. Dahil tayo pwedeng ihambog sa mahal na Diyos. We can only be grateful, we can only be repentant and humble before Him. So dahil pwedeng yaon ang kapaabaw-abawan. Ano nga ito sa definition na sinabi ta manunungod sa pride? Pride is like looking at yourself through a magnifying glass. Ipadakula ang sadiri. Ako, maka-Diyos.
Ngunyan man sa nang maeleksyon nagsisimba. Ngunyan man sa na nagsirimba. Kasunod may nahiling akong nagsirimba. Kaya ko lamang nahiling sa bilog na taon sa laog kan simbahan. Tangani isa nang makakuraho sila. Maka-Diyos, makatao. Yan, di ba? Yan. That is pride. You look at yourself through a magnifying glass. And ining inaapuntang humility na inong hinahagad sa tuya na disposition every time we approach God in prayer. Ito, so paghiling niya to sa satuyang sadiri without filter. What you see is what you get. Walang sagin-sagin, dahing balat kayo sa tubang ni mahal na Diyos. Kung anong nahiling mo, iyo iyan. Ang tawong iyan. Iyan ang pinahiling ka ining para singin na disposisyon. As ininian maabot kan kagurang na arugon niya to sa satuya pong pagkabuhay. So, aside from praying devotions and attending daily Mass, it is more pleasing and acceptable to God to humble ourselves in His mercy and love. Diyan kita maako nimbalaog sa mahal na Diyos. Diyan kita maako kan sa iyang pagkaherap asin kapatawaran if we humble ourselves before Him. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Pagpamibig ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. O Diyos, namimibig kami, hulikan sa imong grasya, nangyayari na makadulo kami sa imong mga misteryo sa malinig na buot. Warasan na sa maludok na pagpamana kaining mga misteryo, makadulot kami nin maninigong pagsamba, huli kay Kristo na sa buong kagurangnan. Amen. At kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaog ning mga parakasala ang kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kanday mabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Diyos di mga hukbo, alangin
ngaran kang kakurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Nagurangnan ika ng gadan banal, burabo ning gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaag ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuwas, asin magkakan kaini, tayo sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man gankalis, asin sa gilaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kakurangan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat. Tapinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarak, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kakurangan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong nalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sabang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos doon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rawaldaw, itaw mo sa muya mo niyan,
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay nataling ka sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitat sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghininga, ansa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kanina pa. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang. Kami, lin katulino na. Pagatugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisubaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Jesucristo, Jesus ang aral ning kalikasan, dugo na bayad sa kasalanan. Ang sakripisyo sa krus ning pagkamot, adyang kamang Mamibig kita. O Diyos na may herakon, namimibig kami. Itugot mo na madarami sa marigon na paggalang ang sa imong mga kabanalan na daing untok na nagpapabasog sa mo. Asin sa maimbod na buot, danay kaming makinabang. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimanum vale, ea ergo advocata nostra, illus tuus misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiteri Deus vi gloriosi Virginis Matrice Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum effecti miraretur, Spiritus Sancto, cooperante preparasti, thou ut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione, abistantibus malis, et amor de perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilio maniat semper nobiscum. Salamat po sa indo ka, boss. Pagirumdum lang po, at yan pong alas 11:30, pupunan niya to ang sa tuyang formation para sa mga liturgical servers duman po sa Taike. So, alas 11:30, igwa po kita ng pangudto. So, may birthday gayod. May birthday sa April 2. So, kaya igwa kita ng pangudto duman sa Taike. Kaya mag-amay po kamo pasiring duman, inimbitaran niya to si Cardinal Tagle, iyo po ang matao sa tuya ka formation. So, maghirilingan po kita duman. Salamat po. An kagurangnan, mapa sa Indo, bendition ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin maherakon, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa.
Salamat sa Diyos. de salvación, sa buyaw arasa, ang kalikasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mabubuton, Virgen de Salvación, suhay pauswagon, limpagang Nicolon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong kagalban. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Salamat po sa indo. We welcome sa Tuya po Parish and Diocesan Shrine and sa tuyang mga pilgrims. Hali pa po ini sa Cathedral, mga miyembro kang Children's Choir. Siyempre, kay bahan sa inyong mga magurang. So welcome po digdi sa St. Jude Parish.